Sugyanu khungrokno mafa Chris Rai rokno kami amsani jingja rokno naikolna bagino loku chongmarani bisingtwi MLA minister tei MDC EM rok chonglayo abo hai khlaino loku hodani samung tanani bagai yak barokjak minister Bishekatu Debrma tei EM Rabindra Debrma Hezamara RD block ni bisingo klainai Ram Shankar BC Matia Kamini Mafa Grui Zrai Khorokni no Thangai Chubaikha Minister Bishekatu Debrma tei EM Rabindra Debrma Nukhuni je nangmani manirok pairikha abuna karibo khoroksano hostelo tongai sirna bagai sebrikha paithago omobo saka buskangni salrogo basa okrano hostel logo tongai porna bagai sebrjagana hnai Tini Hezamara blog ni bising khobjak sini Ramshankar BC bongnio parani mungka Matia no siblena Matia faijak sini takho khoroksa Amol Debrma bini basa khoroknui bo thijaka thanai 4-5 mas sigang no thimani ingkai borokni agi serepruno bongni ama buma original thika bini step bongni je step mother bobo boroni khibi klangkha te nogni joto mani khni chukiro mane de karai thika arambo khai mairang ro khat bisna ro joto tlang thangbai ka ka borok ni belai tongna besep ni bagui sing tini borom gnang em sarbai bongni nogo phailaijak bongni nogo sing tini khorokni miliboi o jaga bongni kombol rok bisna sador tei sini o jaga tola bojak nai lamthai rok borno pai klangkha tei aboni sikangno election choli tong hini code of conduct ni sing phalia afru bongni bagai dek karai mairang rok tharu rok je nangmani afruno pairo horjak kai tabu bongni porashona ni byapar ke boro jehetu cherai kho gai borokno chi kusuno ke sing tak khanano hostel rohonai katlamara school ajaga admission kai hostel nei te okra kai jehetu naino poritong akhale sora high school kai ajaga no bo apato tongra thung ajaga bini taklai registration rok khlainai kai bongni future bongni bobishyato sing em sabbakini sing nailainai jate bongni kunu kebe mungta phaitung bongni tuition fees theke sengi sing abo joto biar khlainai kai borok tabuk tur bin nana sung bongni nokhlao tongo kai bin nana sung bo borno kisa kuju nai horo bin nana sungni bo shorirok asu hamya abun bagai sing bormi logi tongnai sing jehetu kubun jagarako thangse help khaiman ongai mo jehetu chini area sing borokno help khainai kai borni je thinango je problem phaiman ajagaroko sing borno subaso khlainai bongni sori hamyaro kai bongni admission kai readmission roko sing borno subanai kai hostel logo sing waishu chini ojaga borok riklangjak local guardian hisabe sing borok tongnai kai borni bisingti sing borno naikani khlainai ke omo haikai sing joto lukurok no koinam sung jara subana musung rok sung subai mano kai naine meni chukirok rikha sing chukirok bongni bagi painani bagi sing saitok nai kai bindara no bo sing singka bo bindara bo hostelo thanam sugai thangi mano tabu borok kuni no tonglai jawo kai bin nana sung kisa kuju suba bin kaka bin bahana ju khorosa tongo abo buini no thangja kini khnao borno kai sing maniak bumung sadi bino kai insan bai Jora Debrma insan Debrma tei Jora Debrma hambai